Dan mereka itu, itulah orang-orang yang munafék. Nyan ngon awaknyan bék jeuet keu saboh keumudahan, ya. Bak babah mantong jimeuiman, até hana meuiman. Wa minal ladzina hadu qaumun samma'una lil kadzibi. Dan sebahagian daripada mereka-mereka, itulah orang Yahudi, artinya kaum-kaum yang mengada-ngada mereka itu bagi dusta. Alladzi iftarathu akhbaruhum sima'al qabul. Sima'al qabul. Mereka-mereka yang mengada-ngada akannya berita, akan mendengar, menerima. Samma'una minka liqaumil ajli qaumin akharina minal yahudi lam ya'tuka. Lagi yang mengada-ngada mereka itu, yang memperdengar mereka itu daripada engkau bagi kaum, karena datang kaum yang lain daripada Yahudi, lam ya'tuka, yang tidak datang mereka itu akan engkau. Wa hum ahli Khaibar, dan mereka itu, itu ahli Khaibar. Nyan na sebahagian kaum jipeudeungoe lé mereka itu bagi dusta, samma'una, ya. Jipeudeungoe mereka itu bagi sulet. Ya, sulet nyang jiteurimong. Ha, nyan jipeudeungoe lom bak ureuëng laén, nyang peue nyang kah peugah keupada ureuëng nyang hana jak. Ha, tapi kon lagée deungoe jipeugah. Ha, wa hum ahli Khaibar, mereka itu ahli Khaibar. Zana fihim muhsinani, yang berzina pada mereka itu, itu dua orang tua. Ureuëng muhsin. Fakarahu rajamahuma, maka benci mereka itu akan rajam keduanya. Faba'asu qaridatan liyas'alun nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Maka membangkit mereka itu akan Yahudi Bani Quraidah, yang bertanya mereka itu, supaya bertanya mereka itu akan Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada hukum keduanya. Ya, na ikirém ureuëng ci kajak tanyong bak Nabi, bak Muhammad, huköm ureuëng tuha meuzina. Nyan, nah, dua droe ureuëng tuha meuzina. Jadi, ka geujaweueb Nabi, nyan, nah, rajam, ya, keunong rajam mandua. Beunci jih, nyan, hana galak, ya, hukuman mati. Jadi, jibalek teuk beurita, ya, meuga, kon lagée deungoe bak Nabi, ya, laén jipeugah. Ya, meuga. Yuharrifunal kalimah, yang membalik-balik mereka itu akan kalam, alladzi fit Taurati, yang ada ia dalam kitab Taurat, ka ayatir rajmi, seperti ayat rajam. Ya, dalam Taurat rajam cit. Ya, maka, karena bunoe hai patéh nyang Nabi peugah, nyang meunan bah tahuköm ngon kitab droe teuh, ya. Bék kitab Muhammad. Ya, jadi cok teuk Taurat. Taurat nyang ka jiubah tapi, ya. Ya, kon Taurat asli. Meunyoe Taurat asli, rajam, ya. Ya, tapi nyoe Taurat ka jiubah. Mim ba'di maudhi'ihi, nyang jibalek daripada sesudah, mim ba'di, daripada sesudah tempatnya, allati wada'ahullahu 'alaiha, yang telah geuletak akannya lé Allah atasnya kalimat. Artinya, yabdilunahu, artinya jigantoe lé mereka itu akannya. Nyang jieu nyang hana galak jih huköm nyang tuléh laén. Ya, nyan kon jili nyan jipeugét Taurat laén, ya. Jipeugét laén Taurat nyang kira-kira jih memberatkan watée jih, nyan hana tuléh. Yaquluna liman arsaluhum. Berkata mereka itu bagi orang-orang yang telah mengutus mereka itu, akan mereka itu ureuëng rajam. In utitum haza hukma muharrifa al jildi ay aqtakum bihi Muhammad, Fakhudzuhu faqbaluhu. In tidak didatangkan akan kamu ini hukum, maka yang telah dibalikkan, artinya jilid, artinya aftakum, yang telah aku mufti akan kamu dengannya, yang telah mufti akan kamu dengannya oleh Muhammad. Fakhudzuhu, maka ambil olehmu akannya. Faqbaluhu, maka hadap olehmu akannya. Wa illam tu'tuhu bal aftakum bi khilafihi. Sekalipun tidak mendatang mereka itu akannya, akan tetapi mengada akan kamu dengan khilafnya. Fahdharu, ya, maka jauhi olehmu, an taqbalu, bahwa kamu menerima akannya. Ya, meunan. Nyang ikirém, ikheun bak ureuëng ikirém. Meunyoe nyang ipeugah lé Muhammad sesuai deungon nyang ka meutuléh lam Taurat, nyan kateurimong dan kapuwoe keunoe beurita. Tapi meunyoe hana sesuai, bék kateurimong dan bék kapeugah. Ya, meunan. Wa may yuridillahu fitnatahu idlalahu. Dan barang siapa yang telah kehendak oleh Allah akan fitnahnya, artinya sesat, sesatnya, falan tamliku lahu minallahi syai'a, maka tidak ada yang memiliki baginya daripada Allah akan sesuatu, fi daf'iha, pada menolaknya. Nyang peuingat. Jadi, meunyoe ka geucab sesat lé Allah, nyan hana lé tateumeung ureuëng untuk tulak sesat nyan. Ulaikal ladzina lam yuridillahu ayyutahhira qulubuhum. Bermula mereka-mereka itu, itulah mereka yang tidak menghendaki oleh Allah bahwa geupeugleh hati-hati mereka itu minal kufri, daripada kafir. Lau aradahu, jikalau menghendaki akannya, lakana lahum fid dunya khizyun. Sungguh ada bagi mereka itu lam dunia itu kehinaan, artinya zallun bil fadhihati wal juz'iyah, artinya hina dengan hidup kepedihan dan dengan keunong pajak. Nah, nyan meunyoe ka keuheundak lé Allah hana lé geupeugleh até, hana lé gleh, ya. Ya, walaupun hot that keugleh. Wab kafé bunoe, kan? Ha, jadi udeb lam donya hina dan keunong pajak. Ya, karena watée nyan ureuëng Islam hana keunong pajak, kan? Khusus keunong pajak ureuëng-ureuëng nyang han tem tamong Islam. Walahum fil akhirati adzabun azim. Dan bagi mereka itu lam uroe akhirat itu azab yang besar. Hum samma'una lil kadzibi, akalun nas lis suhti. Bermula mereka itu yang memperdengar mereka itu bagi dusta. Ya, jadi nyang galak jih nyan jih, ya. Ya, bah. Nyang galak jih dideungoe-deungoe buet suhta, buet sulet. Akaluna lil suhti, lagi memakan mereka itu bagi harta rasuat dengan geudhammah ha, ya. Dengan geudhammah ha, suhuti. Wa sukuniha, dan jeuet lom geusukun nyata ha suhti. Ya, ai harami, artinya ata hareuem. Ya, ipajoh ata hareuem keudroe, nyang haleue hai. Karisya, seperti harta rasuat, harta jak cok-cok pajak bak ngon jih, ya. Nah, ikah ka meukat keunoe, nyoe bayeue pajak, ya. Nah, harta rasuat. Fa in ja'uka litahkuma bainahum, fahkum bainahum, au a'rid anhum. Maka jika datang mereka itu akan engkau, Muhammad, ulang lom, supaya bahwa, ya, litahkuma. Ha, nyang kon lam huruf jar li nyan, ya. Lam koi. Ha, jadi di likot dikeue lam na an jih, ya. Nah, li an tahkuma. Ha, jadi geupeuduek kode na an, ha, tanda na an hinan. Geupeuduek lam koi. Nah, tatuléh habéh, li an tahkuma bainahum. Nah, maka jika datang mereka itu akan engkau supaya bahwa menghukum akan kamu antara mereka itu, fahkum bainahum, maka hukum olehmu antara mereka itu. Nyan meunyoe ijak nibak kah yue huköm droe jih ka huköm. Nyan, na bèk kaboh pikeran that, ya. Meuteumé ijak ka hana jih. Nyan, meunan, ya. Au a'rid anhum, atau berpaling daripada mereka itu. Au a'rid anhum, atau engkau berpaling daripada mereka itu. Haza takhyiru mansukhun biqaulihi. Bermula ini itu takhayyur telah dimensohkan dengan kheunnya Allah, "Wa an ahkum bainahum," al-ayat, dan bahwa hukum olehmu antara mereka itu. Jadi, awai ayat nyan awak nyang lagèe nyan. Meunyoe jijak bak kah nyang mita huköm, jeuet ka huköm, jeuet han. Nah, seunang ka huköm, ka huköm. Hana seunang ka keubah meunan keudéh. Tapi dudoe takhayyur nyan geumensoh lé Allah. Meunyoe ka ijak, han jeuet han ka huköm, bèk ka tulak. Maka geumensoh deungon ayat, "Wa an ahkum bainahum." Ha, di nyang geumensoh, "Au a'rid anhum." Ha, ulang ayat, maka jika datang mereka itu akan engkau, maka hukum olehmu antara mereka itu. Ha, jadi, bak teumpat geupeuduek "Au a'rid anhum," ataupun kamu berpaling kepada mereka itu. Nyan han jeuet lé, ya. "Wa ahkum bainahum," geumensoh deungon ayat, dan bahwa hukum olehmu antara mereka itu. Al-ayat, "Fayajibul hukmu bainahum," maka wajib oleh hukum antara mereka itu. "Idza tarafa'u ilaina," apabila mengangkat mereka itu kepada geutanyoe. Ya, meunyoe ka imé pendapat, wajib tahuköm, han jeuet tulak. "Wa huwa as-sahu qaulu Syafi'i," dan bermula dianya sekuat-kuat kaul Syafi'i. Walaupun nyang laén, ya, mukabil kuat, jeuet tatulak, ya. "Falau tarafa'u ilaina ma'a muslimin wajaba ijma'an." Maka jikalau mengangkat mereka itu kepada geutanyoe serta ureuëng muslim, wajib ia huköm hakada ijma. Bunoe nyang jeuet keu khilafiyah antara huköm ngon hana, atau pendapat kuat tahuköm, pendapat laén hana huköm, meunyoe jak mé bandua kafé, ya. Masalah dua sabe kafé. Ya, nyan pendapat laén jeuet hana tahuköm. Tapi meunyoe masalah awaknyan ngon ureuëng muslim, nyoe bila ka imé wajib huköm, ya. Nyan ijma. Ha, ijma ulama, kan. Walaupun óh tahuköm teuk salah ureuëng Islam, ya, payah huköm cit, ya. Bèk ban tatanyong-tanyong teuk pakriban keujadian. Meunurot taperhatikan, meunyoe tasidang teuk salah ureuëng Islam, hana jadeh tahuköm. Nyan han jeuet. Ya, karena ka ijma ulama meunan, kan. "Wa in tu'rid anhum fala yadurruka syai'an in hakamta." Dan jika engkau berpaling daripada mereka itu, maka tidak memberi mudarat mereka itu akan engkau sesuatu. Ya, "In hakamta bainahum fahkum bainahum bil qisti." Jika engkau hukum antara mereka itu, maka hukum olehmu antara mereka itu bil qisti, dengan keadilan, artinya bil adli. Nyan miseue ka paléng kheun Allah. Hana ka tem huköm, ya. Nyan dong pendapat bah hana tahuköm. Nyan awaknyan han ék peumudarat kah Muhammad. Tapi meunyoe ka huköm, huköm bak-adé. Ya, mang, ya. Bèk dong rot ureuëng muslim, ya. Dong rot ureuëng beutôi. Ya, meunan. Toh nyang beutôi-beutôi jih enteuk, ya. "Innallaha yuhibbul muqsitina," bahwa Allah mencintai orang yang membuat keadilan. Artinya, al-adilina fil hukmi ay yasibuhum. Artinya, yang membuat keadilan mereka itu pada hukum. Ha, peue makna geugaséh, geubri pahala keu mereka itu. Nyang makna geugaséh, ya. Jadi, bèk tatap singét. Nah, badi. "Wa kaifa tuhakimunaka wa indahum Tauratu fiha hukmullah?" Dan bagaimana menghukum mereka itu akan engkau dan di sisi mereka itu, itu Taurat. Dalamnya Taurat itu hukum Allah. Birrijmi, dengan rajam. Istifham ta'ajub, ya. Ya, bak pai istifham na wa kaifa, ya. Nah, pakiban awaknyan, kan hireuen teuh tapike pakiban awaknyan jak mita huköm bak kah. Seudangkan awaknyan berpegang kepada Taurat. Lam Taurat na huköm. Ya, huköm rajam cit. Ya, keupeue jak mita, kan? Ya, meunyoe ka jak mita ringan. Ai lam yaqsadu bidzalika ma'rifatul haq. Artinya, tidak dikasad mereka itu dengan demikian akan mengenal kebenaran. Bal huwa ahwanu alaihim. Akan tetapi, yang dikasad barang, ianya barang leubeh mudah ateueh mereka itu. Yang meukeusud nyan, jak mita mudah. Kan jak mita huköm, kan? Ya, lagée ureuëng mita huköm jeuet muwoe taleuek lhée, nah. Ya, bah. Lam gampông jih na teungku nyang cukup malem, ya. Teungku nyan, teungku gampông jih, teungku laén keunan jak mita huköm. Tapi jih jak mita huköm bak teungku laén. Nya, bak teungku nyang jak beuet bak teungku jih keunan. Nyan keuh takjub, pakiban pikeran jih. Nyan pat teungku sampéng rumoh nyang habéh geuteupeue huköm, peue jak tanyong laén. Jak tanyong bak aneuk miet ban beuet, kan? Nyan keuh istifham takjub. Nyan meukon jak mita beujeuet muwoe nyan, kon jak mita huköm nyan. Jak mita beujeuet muwoe taleuek lhée. Ya, kan? Ijak bak ureuëng kon ahli bidang nyan, kan? Ha, ijak bak ureuëng rab pukat, ya. Akibat jara teuma nyoe. Ha, na huköm bak awak droeneuh nyang beujeuet tamuwoe taleuek lhée. Ikah taleuek lhée susah keu tamuwoe, gob taleuek 15. Oh, na nyang brat lom. Ya, kan? Tadi awaknyan kon nyan peureulée. Karena jih ka rhot lam rhueng, ya, beurot geutanyoe kan. Na lhok nyan, hana ka trôn keunoe, kan. Ha, di kana ngon jih, nyan agam keusu, kan. Ha, lagée Iblih mita ngon, kan. Mita ngon, beuleu ngon lam nuraka. Kan macam cara jih, kan. Ijih cit ka lam nuraka jih. Ha, maka jih meuhabéh. Ha, meunan, kan. Ya, jadi kon mita huköm, ya mita mudah. Summa yatawallauna. Kemudian berpaling mereka itu. Oh, watée ka na huköm, ka na han sesuai dengan meukeusud droe, nya, ka ipaléng, peue makna ipaléng, ya'riduna anil hukmika. Ditentang lé mereka itu daripada huköm engkau. Bil rajmi, dengan huköm rajam. Al muwafiqi li kitabihim, yang sesuai ia huköm bagi kitab mereka itu. Ya, hideh pih lagée nyan, nyoe ho nyang tajak rajam. Nyang bék rajam teuh, ya, mim ba'di dzalikat tahkimi, daripada sesudah demikian huköm. Wa ma ulaika bil mu'minina, dan padahal tidaklah mereka-mereka itu dengan mukminin. Nyan kon mukmin nyan. Ya, kan? Nyan kon meucéh keu awaknyan, kan? Adak keu ureuëng tanyoe jinoe lagée nyan cit, nah. Nya, meunyoe han tapatéh huköm. Nya, tateupeue, tateupeue. Tapi rajin bék meunan, ya, sayang teuh keu jih. Keupeue that sayang tanyoe, nah? Hamba-hamba droe lé Allah, huköm geuteubiet keu droe geuh, urusan tanyoe teuma, nah. Nya, meunan. "Inna anzalna Taurata fiha hudan minad dalal." Bahwa Kami, kata Allah, telah Kami turun Taurat, dalamnya Taurat itu ada petunjuk. Petunjuk nyan jiôh daripada sesat. Ya, meunyoe tatem ikut nyan. Wa nurun, dan wa nuran. Dan dalamnya Taurat itu ada cahaya, nurun, ya. Bayanul ahkam, yang penyata bagi hukum. Yahkumu bihan nabiyuna, yang menghukum dengannya Taurat oleh nabi-nabi, min Bani Israila, daripada Bani Israil. Ya, nabi awai kon ngon kitab nyan cit geumeuhuköm, ngon kitab Taurat, ya, Nabi Musa. Allazi aslamu, ya, geuhuköm mereka-mereka yang telah Islam mereka itu. Artinya, inqadu lillah, yang mengikat mereka itu bagi Allah. Lilladzina hadu wa rabbaniyuna, bagi mereka-mereka yang Yahudi mereka itu, dan awak Rabbani, ya. Mana Rabbani, ulama-ulama daripada mereka itu, nyan Rabbani. Ya, nyan makna jih, nabi Geuhuköm deungon kitab Taurat awaknyan, ya, Rabbaniyun dan oleh ulama-ulama mereka itu. Ngon nyan cit geumeuhuköm, ya. Nyan lagée ulama Nabi, ya, ulama masa Nabi. Huköm ngon Quran. Wal akhbaru, dan oleh awak akhbar, ya. Akhbar nyan fukaha-fukaha, ya. Bima, ai bisababil ladzi stuhfidhu, dengan barang-barang, artinya dengan sebab yang telah terpelihara mereka itu. Artinya, istauda'uhu, ai istahfadhahumullahu iyyahu. Artinya, yang berdoa mereka itu akannya Allah, artinya telah geupelihara mereka itu oleh Allah akannya, akannya awak Rabbani dan awak akhbar. Ya, meunan kan? Meunyoe Rabbani nyan, meunyoe teuseubut Rabbani, ya, ulama Yahudi, ya. Akhbar, ulama Nasrani, ya, yang berpegang kepada Taurat, kepada Injil, ya, nyan bahasa droe, ya. Min kitabillahi, daripada kitab Allah, ai an tubaddiluhu, ya, kepada kitab Allah bahwa mengganti mereka itu akannya, nah, hana nyang ka geupeulara lé Allah, han digantoe. Wa kanu alaihi syuhada'a annahu haqqun. Dan nalah mereka itu atasnya Taurat atau Injil itu menjadi saksi, artinya, bahwa sungguhnya itu benar. Lé nyan, iteupeue lom dawak nyan. Iteupeue cit droe keudroe jih, iteupeue droe keudroe bahwa Taurat beutôi. Fala takhsyaun nasa, maka jangan kamu takut, hai Muhammad, akan manusia. Fala takhsyaun nasa, ai Yahudi, fi izhari ma indakum min na'ti Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa rajmi wa ghairihima. Maka tidak takut mereka itu akan manusia, artinya akan Yahudi, pada meulahé barang di sisi mereka itu daripada sifeut Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan rajam dan laén kedua-duanya. Ya, nyan awaknyan, awak nyang ka geupunyok lé Allah hana yo cit nyang keu rakyat jih, kan. Ikah bék yo keu cit keu awaknyan. Ya, wakhsyauni fi kitmanihi, dan takut olehmu akan aku, kheun Allah, pada menyembunyinya hukum. Beuyo keu lôn bék kasom hukum, ya. Ya, bék kayo keu awaknyan. Bék kamita gaséh awaknyan, ya. Ya, wala tasytaru, dan jangan kamu beli. Artinya, la tastabdilu bi ayati samanan qalila. Artinya, jangan kamu ganti dengan ayat-ayatku akan harga yang sedikit, minad dunya, daripada dunia. Nah, ta'khudzuhu ala kitmaniha, yang kamu ambil akannya harga di ateueh menyembunyinya. Menyembunyinya hukum, ya. Ya, bék kapike enteuk, meunyoe kajaweueb hukum lagée meukeusut jih, jok seudeukah enteuk 50 ribée, ya. Ya, singoh ka trok ilom. Tapi meunyoe han kajaweueb lagée nyan, han jak lé. Nyang keuneuk peugah bék kajak peubloe Quran deungon hareuga seubacut, hareuga 50 nyan, kan? Peue 50 nyan? Ya, meunan, kan? "Wa man lam yahkum bima anzalallahu faulaika humul kafiruna." Dan barang siapa yang tidak menghukum dengan barang nyang ka geupeutrön lé Allah, maka bermula mereka itu, itulah orang-orang yang kafir. Nyang keunan tauko ka? Tauko droe keudroe teuh ka? Nyang meunyoe hana tahuköm ngon huköm Allah, nyan keuh kafé, bah nam ho huköm bihi. Wa katabna, dan telah kami tulis, artinya faradna alaihim fiha, telah kami fardu ateueh mereka itu dalamnya, artinya lam Taurat, annan nafsa bin nafsi, bahwa jiwa, taqtulu bin nafsi, membunuh dengan jiwa, iza qatalatha, apabila membunuh ia akannya jiwa. Lam Taurat ka lheueh geutuléh meunan. Poh gob, tapoh gob, poh geutanyoe maté. Poh gob maté, poh geutanyoe maté, nyang meunan ka geutuléh. Wal ainu, dan bermula dan akan mata. Tafaqa'a, ka? Bil aini, dan mata yang sesuai dengan mata. Ha, nyan tapeurusak mata gob. Sineuk. Peurusak mata geutanyoe, ka. Tapi meunyoe cocok mata bandua, ka. Meunyoe mata nyang tapeurusak geutanyoe mata hana trang, Nyan hana peurusak mata geutanyoe, bayeue mantong. Wal anfa yajza'u bil anfi, dan akan hidung, ya, yang terpotong dengan hidung. Wal udzuna taqta'u bil udzuni, dan telinga terpotong dengan telinga. Was sinni taqla'u bis sinni, dan gigi tercabut dengan gigi. Ya, meunan na tasoh gob, ya, patah igoe, kan? Nyan beuet igoe tanyoe sineuk, walaupun kong that mantong, kan? Ikheun lé dokto nyoe hanjeuet tabeuet nyoe. Nyoe tabeuet nyoe rusak mata, karena kong that, adak hanjeuet pih beuet. Karena ka tapeurusak igoe gob bunoe sineuk, kan? Ya, kon bayeue. Kecuali tueng bayeue, kan? Ka keuh bèk lé neubeuet igoe jih. Bayeue mantong. Ya, padum bayeue, ha? Nyan jiplueng ju bak bayeue. Sineuk igoe limong boh unta, kan? 5 kali 25, kan? Ha, 5 kali 25, 125 juta, kan? Nyan ka jeuet. Ya, dak ibeuet igoe dong dua neuk, ka na unta, ka na péng neuk 250 juta, kan? Ka seb, kan? Hana payah tahareukat lé. Ha, bèk bayeue 500 ribèe, ya kan? 500 ribèe, sidroe seupôt, iwiet igoe, kan? Ya, meunan. Igoe ngon igoe, idong ngon idong, punyueng ngon punyueng, kan? Ya, bak saboh qiraah, baca bisinni sinnu nyang geurafa, fil arba'ati pada peuet, ya. Toh peuet, igoe, ya, ha, punyueng, idong, ya. Ya, bah. Wal khuruji min wajhaini qisasun. Dan bermula yang luka dengan dua boh wajah itu qisas. Tapi meunyoe peuluka mantong, peuluka punyueng, peuluka idong, nyan qisas, ya. Artinya yaqtasu fiha iza amkana, artinya jicok qisas padanya apabila mungkin. Kal yadi warjili, seperti tangan dan kaki. Waz zakari, dan kemaluan, kan. Kadang jak koh keumaluan tanyoe, kan? Ya, koh keumaluan jih, kan? Wa nahwi dzalika, dan seumpama demikian. Wa ma la yumkin fihi hukumatu, dan barang-barang yang tidak mungkin padanya qisas, itu satu hukumah. Di hana mungkin qisas, kon jih hana pat koh, ha? Bak rueng saji, ha? Jipeuluka bak rueng. Nyan keunong huköm. Wa hadzal hukmu, dan mula ini huköm. Wa in kutiba alaihim fahuwa maqrurun fi syar'ina. Nah, dan bahwa yang ditulihkan untuk mereka itu, maka dianya telah tetap dalam syariat geutanyoe. Faman tasaddaqa bih, maka barang siapa yang sedekah dengannya, artinya dengan qisas, bi an amkana min nafsihi, dengan bahwa mungkin daripada dirinya, fahuwa kafaratul lahu, maka dianya itu menjadi kifarat baginya, lima atahu, bagi barang yang telah datang ia akannya. Ha, lé nyan meunyoe tamseudeukah, peue makna seudeukah, ya, ka ikoh jaroe geutanyoe. Hana tayue koh jaroe jih, ka ikoh, ka ikoh, na, ya, ka tapeumeu'ah. Nyan boh bayeue hana bayeue tanyoe, ka keunong kifarat. Ha, mana keunong kifarat, geupeuamphon desya, kan? Nyoe tatem peumeu'ah. Wa man lam yahkum bima anzalallah, dan barang siapa yang tidak menghukum dengannya, dengan barang yang telah diturunkan oleh Allah, fi qisasin, dan pada qisas, wa ghairihi, dan lainnya qisas, fa ulaika humuz zalimun, maka bermula mereka itu, itu orang yang zalim. Ya, meunan kan? Ka trok meulasah tu kan? Ka han item kiban nyang tanyoe huköm, tadot-dot itu kan? Tadot. Ya, baik kheun jih lôn nyoe lagèe geupeugah lam kitab. Paneuk padum sineuk igoe lôn. Ya, meunan kan? Jadi, limong boh unta. Nyan limong boh unta, kan? Nyang keu tuha peuet, kan? Pat tudang tuha peuet. Limong boh unta pat aneuk cok, kan? Pat ureueng kaya limong boh unta. Keudeh keunoe, keudeh keunoe ka rhot 500. Ya, nyan meunyoe hanjeuet lagèe lôn huköm, nyan kamé ho nyang kamé keuh, lôn hana kupeureulèe. Nyan zalim geutanyoe, kan? Nyan zalim. Geutanyoe meuhuköm hanjeuet lam gampông, kan? Sidang jeuet. Nyan tapeugah cit, nyan sineuk igoe, na ka tudong bayeue igoe nyang gèt, igoe gob. Limong boh unta. Teuma pakri hana unta ilôn, nyan hom dua keuh, ka meudamé-damé dua keuh. Padub itong, kan? Ya, tanyoe peunengah mantong. Bèk tateukan keunoe keudeh. Ya, bèk tajak dot yue teurimong, kan? Oh, hana teurimong, hana bayeue ka, ka hana. Singoh, ya, meuhadab keudroe di hadapan Allah, kan? Idéh sidang keulayi. Ya, meunan le hareuga jih, kan? Hareuga punyueng, hareuga idong, kan? Hareuga mata, nyan le hareuga. Meunyoe mata, sineuk 50 boh unta, kan? Dua neuk mata gob saban lagèe tapoh saboh jiwa, 100 unta, kan? Jadi, meunyoe peue na kheun, meunyoe igoe kureueng bacut, limong boh. Meunyoe mata 50 sineuk. Ya, nyang keu meunan, kan? Jadi, óh ban ka tateupeue, lagèe nyan huköm, tanyoe daripada tameulhö göt tatheun talo mantong, kan? Bak tatakat gob eunteuk ka buta mata sineuk. Ka 50 boh unta. Ha, meunan kira-kira, kan? Wallahu a'lam bissawab.